xi qabelhom ħalli Merħba sinjuri għal Shooter il-programm li muħaj wassalna għall-imkien. Għalli, kif beda l-ħar. Jekk għandkom xi ħaġa xtajtu nabatu għin hemmhekk u għandna naħdmu fuq għax aħna qegħdin hemmhekk għall-ġittakom iċ-ċittadini. Ma għaliex qed tudi l-arroganza. U għeja, ma jistidnunix nagħmlu tanġit Kastilli għalina. Jistidnu lil Jamie. U di stidnu lil Jamie wara nistidnu l-Mirjana. Imma lena nagħmlu tanġit kuljum it-tnejn sal-ħadd bil-fest b'kollox aħna niġu dejjem. Ma stidnux waħda għadu n-nanna mġiġi. Uħtaħt. Għalli. Għax nanna xamlet n-nanna. Zom. Inti rajtu meta ma rajt il-prim, Jamie. X'ġara? Għax it-tnejn li huma sabu lil xulxin. Jamie x'ġralu? Kien waqa għal wiċċu wara li rebaħ. Naqblu sem għal daru propja. Imma l-primu kolla lekk saqsieħ, dik vera. Għax anka u kien kiela, tiftakar? Kif bela ħal wiċċu dal-Bobby, jarraħ, bum! Allura, dak huwa il-qofol ta' kollox. Naqaw ir-ridu. Waħda kbira. Nsibu rwieħna Kastilja, tajjeb. Issa organizzaw tittider accident, ta' Jamie, ġifi mhux appost. Taf minn museqa? Min? Da, għax iddeċieda Mr. Trump iddeċieda li għamel 5 snin wara għavolja l-Kostituzzjoni ta' jmod ieħor fideħ. Let's make Malta great again. Oh, I love your cap, Mr. President. Sander, right? Sander. Yes, honored, Mr. President. You remind me of Elon. L-istess il-kont tal-bank. Isma, asmajna li seddu miktar. You want to stay for another extra term, yes? Yes. America needs me to be great again. So, emma di maġrat, no other president did it before. Unprecedented, Sander. Diki, unprecedented. But I am the president. If I do it, it will become precedented. So sorry, this is not democratic. It's against the constitution. Constitution is like constipation. Once you break it, you'll be all right. So let's do it to make America great again. I am considering, Sander. Considering diġa l-ewwel naħseb l-ewwel titgħaddi l-liġi. First you need to get the approval from your Senate. Yeah. I am the president. I will dress up like the vice president. Of course. He will win and then I will change and I will remove my mask and I will be president again. But that's called illegal. Legal in American, but in Maltese it's Haxi. Haxi. Jaqtalu. Haxi. Jaqtalu. Elon Haxi. Jena dal-president jifqali moħħi mux li bis naħseb nofs id-dinja, issa jew għalik gwar kif taqbattej. Tuba. Tuba li ħatrajna, jew nkella għalik tal-persona intelligenti u għana ma nifruħx. Jista' jkun, għadna ma nafux dil-istaċwar. Għadna ma nafux. Tix poem. Min jena ħjan naraw kif ħajmeċi tfal, għax dawk huma l-futur mela Trump. Taħsbu li għanna bizzejiet ġonna? Tana formi here. And if we add more of them, that means there's no room for homes. Jaw ħafna bini, misna neħħu ftit u namlu ġonna, ġvinti ma taqbilx. We should that sticks to our same number. U ġonna taħsbu li għaw bizzejiet? Għaw bizzejiet. Ejwa. U li mu l-garden favorit tijak kien? Fejkun hemm liljuni. Liljoni? Bħal-arkat u hekk. Fir inti taqbel li nżidu iktar? Iva, kollox li trid. Għandek bżonn tmur iċ-ċert biex jitkom ta' veru ostja. Tuħu l-ostja u tiklob. Ek, itmur għand il-plis, ostja għamil. Ora, poġġi bil-ek. Tiklob. Bit-talb insolbu ħafna affarijiet, sew. Iġannuk ta' tfal, iġannuk kif jaħsbu għoġu. Ma jena naħseb bil-kontra tagħhom dal-każ illi konna kemm ikonna ġonna qatt ma biżejjed. Ma jġibek fl-inkwiġni, na? Taf kemm jien dilettant u niżraw hekk is-saqbat bat tajjeb bil-ħwawa. U ġej fl-inkwiġ ma taffaċċata minn ħaqqumu għall-marra l-iktar propja. Ma għaliex xejn. Għax ġiet affaċċata tgħidlek kollok bżonn itlobni. U tgħidli aqlali ġinġer.
Insomma tal-mara. Tissju, la li ġinġer. Isna ma fuxxini għala li rissek tissju. Ammur. Aħja li ġinġer. ċinċer waqwa li għasat